Takk at vit kunnu koma saman, tí Jesus, hann livir. Skulu vit bara klappa eina løtu fyri Jesus? Halleluja! Vit prísa tær, Jesus! Takk fyri at tú livir, Harri, og takk fyri at tú ert her í morgun. Vit prísa tær fyri tað, Harri. Halleluja. Kunnu vit siga halleluja á møtinum í morgun? Halleluja! Fantastiskt, hjartaliga vælkomin á møtið í morgun. Heilsa gjarna upp á onkran, sum tú enn ikki hevur heilsað upp á. Og so ert tú vælkomin at seta teg niður eina løtu. Fantastiskt. Fantastiskt. So, hjartaliga vælkomin á møtið her í morgun í Kelduni. Ótrúliga stuttligt at síggja tykkum her og øll hesi fantastisku børnini. Trúgvi, vit fáa ein fantastiskan morgun saman. Áðrenn vit fara víðari, so hugsaði eg líka at lesa úr Jóhannesbræv 7, 37 til 39. Vaknaði við hesum her versunum í morgun, og tað er fantastiskt at kunna vakna. Eg veit ikki, hvussu tað er við tær, men øgiliga ofta, tá man vaknar, so er akkurát sum høvdið, tað er tómt. Tú hevur ikki havt tíð at fara inn á Facebook, tú hevur ikki havt tíð at fara inn á portalin, ella hvar tú nú fert og skaffar tína informatión, men akkurát tá er tað bara tómt, og tá, øgiliga ofta, so talar Harrin okkurt. Tað fyrsta, man vaknar í morgun, tá var tað Jóhannes 7, 37, tað stendur soleiðis her: Hin síðsta, hin stóra dagin í høgtíðini stóð Jesus og rópti: Um nakar tystir, komi hann til mín og drekki. Tann, ið trýr á meg, úr lívi hansara skulu, sum skriftin hevur sagt, renna streymar av livandi vatni. Og tað, sum hann sigur her: Komið til mín. Um nakar tystir, komi hann til mín og drekki. Eg trúgvi, eg hopi, at tú ert tystur ella tyst her í morgun, tí at Jesus, hann er her beint, og hann kallar okkum at koma til hansara og bara drekka, fylla á. Tað kann vera ymiskt, hvussu vikan hevur verið, tað kann hava verið strævið, tað kann hava verið gott, men óansæð, so kunnu vit koma til Jesus henda morgun og drekka av tí livandi vatninum, sum hann hevur til okkum. Tað er einki minni enn fantastiskt. Í morgun so kemur Rúni Rasmussen at prædika Guds orð. Rúni, sum í hesum árinum gav út bókina Lívið nær Gudi, so hann er fyltur av øllum møguligum góðum, so tað verður ordiliga stuttligt at hoyra hann í morgun. Terji Vestergaard kemur at hava eina sangframførslu fyri okkum, og so koma vit at hava breyðbróting í endan av møtinum. Sjálvandi er tað barnamøti eisini úti í lítla sali og so framvegis, so her er nógv fantastiskt, sum kemur at henda. Skráin, hon er sum vanligt, í annað kvøld, so hava vit bønarmøti klokkan 5, og eg skal líka venda aftur til tað um eina løtu, hvat vit koma at biðja fyri. Týsdagin, so er bønardagur sum vanligt klokkan 10 her uppi við Rannvá Reiðtoft, bønarleiðara, og hennara, sum man sigur, bønarkempum, so tað er øgiliga gott. So komandi leygardag, so hava vit Awake við Dánjal Petersen, sum er samkomuleiðari í City Church. Tit kenna tey, tey hava eina søgu her eisini í Kelduni. Men tað serliga við hesum her kvøldinum, tað er tað, at vit hava tosað við Dánjal, og vit hava ynskt: Dánjal, kanst tú tosa um Guds faðirhjarta? Og tað segði hann ja til, og er tað nakað, sum Dánjal er líka sum øgiliga sterkur til, so er tað aftur hetta her Guds faðirhjarta, Guds kærleiki til okkum. Og orsøkin til, at vit hava gjørt tað, tað er tí, at gjøgnum alt hetta her árið, so hava vit havt hetta her Ein afturat fyri Jesus, har sum vit biðja og so víðari fyri vinum, fyri familju, ella øðrum, sum vit virkuliga ynskja skulu blíva frelst. Og takk og lov, so hava vit sæð fruktir av tí, at menniskjur eru blivin frelst í ár, men vit vilja síggja meir. Og tað er eitt sort kvøld, leygarkvøld her, sum vit bara fara at biðja, at trúgva, at Harrin kallar ungdómar til frelsu. So vit heita á okkara ungdómar at bjóða onkrum við, og nú mánakvøldið, annað kvøld, tá vit fara at biðja, so fara vit at biðja nógv fyri hesum her møtunum. Harri, kom og frels ungdómar, kom og frels, og gev okkum dirvi at bjóða onkrum við, sum vanligvis ikki kemur við á møti. So tað koma vit hava komandi leygarkvøld, so verið endiliga biðjandi fyri tí eisini, so vit sum samkoma. Og so komandi sunnudag, so er tað eitt ordiliga spennandi møti aftur. Takk fyri, eg kann. So er familjumøti við øllum, fyri allar familjuna, og vit tosa við Alice beint nú áðrenn, hon sigur: "Eg havi trúgv fyri, at salurin kann fyllast við nógvum familjum, bæði sum ganga her til dagligt, men ikki kanska, og tey sum ikki koma her til dagligt." So bjóða familjum við børnum, tað kemur at vera eitt øgiliga fjølbroytt program við nógvum ymiskum innsløgum, øgiliga barnavinarligt og gott. Og samstundis so er tað tann stóri Christmas Child dagurin, har sum vit kunnu koma inn við okkara skógvaeskjum, og sum so vit geva út til børnini, sum fáa eina góða jólagávu frá okkum. Og Christmas Child, tað er jú etablerað her í Føroyum. Vit koma ikki at hava tað stóra Christmas Child tiltak, sum tað onkuntíð verið, men tað verður, sum man sigur, ein partur av møtunum, og meir kunning um Christmas Child, skógvaeskjurnar, alt hetta her, har eru faldarar úti í kunningardiskinum, og so er tað eisini inni á heimasíðuni Christmas Child í Føroyum. So har fáa tit meira kunning um tað. Nógv at lýsa í dag. Komandi vikuskifti, so er hjúnabandslegu, og tað er enn nøkur pláss eftir fyri tykkum, sum ynskja at vera við til tað. Og freistin er í kvøld, og tá er tað altso, tá kemur man at sova heima. Kømurini uppi á ovastu hædd, tey eru longu bookaði, men tað er stadigvæk møguleiki at vera við á leguni og njóta góðar samveru og undirvísing. So, men síðsta freist er altso klokkan 6 í kvøld, so vita tit tað. Og um nakrar vikur longur frammi, so er manslegan, og fyriskipararnir her, teir arbeiða upp á høgtrykk við at skrúva hesa her leguna saman, og eg havi fingið eitt sindur innlit í, hvat kemur at vera, og eg vil siga, at hatta verður fyri menn, altso. So bjóða vinmonnum, kom allir menn, ungur sum gamal, kom her beint. Vikuskiftið 10. til 12. novembur, tað verður góður matur, sum Øyvind segði síðsta sunnudag, tað verður altso matur fyri menn, so eg rokni, tað verður nógv kjøt og góð sós og nógv gott samfelag saman. Høgni Johansen kemur at hava nakrar bíbliutímar fyri okkum, og so hava teir bestilt hesar Boing-bóltarnir, og tað verður nógv sveitt, og ja, tað verður alt tað, sum nú bara menn ganga upp í, so tað verður ordiliga stuttligt. Ver við á hesari leguni, tekna teg, og meir kunning um tað sært tú inni á heimasíðuni keldan.fo, so kom og ver við, um tú ert ein maður. Kunnu allir menn siga amen? Ah, hatta var for vánaligt. Kunnu siga eina afturat? Yes, hatta var betri. So skal eg líka siga, um sunnudagin um tvær vikur, so koma vit at hava eitt døgurðamøti her beint, og aftan á tað møtið, so hava vit samkomufund. So meir lýsing kemur um tað komandi sunnudag og í samkomublaðnum, sum kemur út um eina viku, men noterið gjarna tað longu nú í kalendaran, at um tvær vikur, so hava vit døgurðamøti og samkomufund eisini. So var eg liðugur við allar lýsingarnar. Nú skulu vit hava ta stóru gleði av at fáa lurta til Terja Vestergaard, sum kemur at framføra ein sang fyri okkum. Skulu vit klappa hann upp? Yes. Góðan morgun. Tað er eitt sindur síðan eg havi verið her uppi í staði og sungið síðst. So tað verður, tað er ikki heilt frítt, at man hevur eitt sindur av nervum, sjálvt um tit trúgva sikkurt ikki upp á tað, men tað havi eg faktiskt. Men eg havi valt at syngja ein sang í morgun, sum hvussu so er mín vón og mín bøn, at hann á sama hátt sum hann hevur uppmuntrað meg, vil uppmuntra tykkum. Eg havi tað, tá eg velji sangir, at viss ein sangur, sum talar til mín á onkran máta, ella sum eg kenni nakað ígjøgnum, so dámar mær eisini at antin umseta hann ella syngja hann, ella tað er akkurát sum tað skal onkursvegna geva eitt aftursvar í mær. Og tað gjørdi hesin sangurin, tá eg hoyrdi hann fyrstu ferð á stórmøtinum hjá, eg haldi, Heimamissiónini í stórmøti í fjør, tá bleiv tað sent í sjónvarpinum. Og eg má siga, sangurin, hann er ongantíð farin frá mær aftur. Hann eitur Tað finst ein vón, og kann tað vera nakað betur? So eg hopi, at hesin boðskapurin eisini onkursvegna talar til okkum øll, at líka mikið hvørja støðu vit standa í í lívinum, Og trúgv mær, tað koma vit øll í. Tað kenni eg eisini til sjálvur, at tað kunnu vera støður, sum kunnu tykjast rættiliga vónleysar og ómøguligar og tungar og hvat veit eg, av ymiskum slag, sum vit kanska ikki hava kontroll yvir sjálvi. So finst ein vón. Og tað er bara so ræðuliga viktigt, sum hesin sangurin sigur, at tann vónin blívur okkara, at hon brennur djúpt í okkum. At tað er tann vónin, sum vit vakna upp til hvønn dag og hjálpir okkum til at koma ígjøgnum dagin og til vit einaferð koma á mál. Og tað er okkara størsta vón, tað er jú himmalin og Jesus. So eg fari at prøva at syngja henda sangin, og eg vóni, at tað fer at rigga. Eg havi verið størsta synd við at vera hásur. Og eg segði Birnu, Jan, eg rópti ikki nógv til fótbóltsdystin í gjár, gjørdi eg? Tað, vit sat fyri tað mesta í bilinum, so tað er nokk ikki tí. Umskylda meg. Tað finst ein vón, sum brennur djúpt í mær. Hon veitir megi mitt í sorg og sýg. Ein bjartan dýrdarglátta trúareyga sær, sum ivan rekur út. Í Kristusi mín synd er bøtt, hann kemur aftur, kemur skjótt. Mín djúpi longsul og mín hjartans trá er tær at vera hjá. Tað finst ein vón, sum lúkar byrða brjóst, ein trøstarkelda fyri tunglynt sinn. Í heimsins djúpa myrkri vónin ger alt ljóst, har Jesus sleppur inn. Í líðing nú, í ótta tá, hann dirvi gav at halda á. Ja, tryggur í hans ørmum eri eg, teir heim nú bera meg. Tað finst ein vón, sum royndir lívsins stórm, sum hevjar eyga upp um grøv og deyð. Har skal eg skoða hann, sum leið og læt sítt blóð, og dýrdina hann beyð. Tá endar sorg og líðing svár, og turkað verður burt hvørt tár. Mín sál skal kenna sanna gleðigleið, tí hon er komin heim. Skulu vit prøva øll at reisa okkum, so bara syngja tey fyrstu ørindini saman? Eg haldi, hann er ikki so ringur at syngja. Tað finst ein vón, sum brennur djúpt í mær. Hon veitir megi mitt í sorg og sýg. Bjartan dýrdarglátta trúareyga sær, sum rekur ivan út. Í Kristusi mín synd er bøtt, hann kemur aftur, kemur skjótt. Mín djúpi longsul og mín hjartans trá er tær at vera hjá. Mín djúpi longsul og mín hjartans trá er tær at vera hjá. Sanniliga finst ein vón. Amen. Takk, Jesus. Takk fyri, Terji. Takk fyri ein fantastiska góðan sang og ótrúliga innihaldsrík orð um okkara vón í Jesusi. Takk, Jesus. Og tí vit hava hesa vónina, so kunnu vit eisini biðja. Og tað skulu vit gera nú. Og vælkomin at reisa tykkum upp, og so vit biðja saman. Vit hava fingið eitt bønarevni inn. Tað er altíð nógv, man kann biðja fyri, men eitt spesifikt, ítøkiligt bønarevni, tað er abbin hjá Harriet, sum tey ganga her, Harriet og John, tey ganga her í samkomuni hjá okkum. Hann liggur í respirator í løtuni, og tey vita ikki ordiliga hvat og hvussu, men tey ynsktu hvussu er, at vit sum samkoma kundu standa saman við tey og standa rundan um tey, og tað skulu vit gera nú. Vit skulu umfevna tey í bøn og umfevna abba Harriet í bøn. Og so fara vit víðari at biðja fyri tí, sum annars er at biðja fyri. Harri Jesus, takk fyri, at vit kunnu koma til tín í bøn og ákallan og tøkk, Harri. Faðir, vit prísa tær fyri tað, Faðir. Faðir, hesa løtu, so vil eg bara koma fram fyri teg, Harri Jesus, og leggja abba Harriet í tínar hendur, Harri. Harri Jesus, tú sum ert læknin yvir øllum læknum, Harri. Tú sum ert, Harri Jesus, almáttugur, Harri, alvaldandi, Harri. Vit biðja fyri, Faðir, um at tú kemur inn við tíni lekjandi hond, Harri Jesus. Faðir, tú kemur inn í, Faðir, hesa stovu, sjúkrastovu, Harri, og tú kemur við tínum anda, tíni nærveru, Harri Jesus, og fyllir lív og vón, Harri Jesus. Faðir, vit biðja fyri, at tú nemur við hansara likam, Harri Jesus. Tú nemur við tað, Harri, sum hevur brúk fyri, Harri, at blíva upprættað aftur, Harri, soleiðis at hann klárar at anda sjálvur, Harri Jesus, og koma fyri seg, Harri. Og í Jesu navn, Harri, biðja vit fyri John og Harriet, Harri, og familjuni hjá teimum, Harri. Kom við troyst og styrki, Harri, inn í hesa støðu, Harri. Tað biðja vit um í Jesu navn, Harri. Harri Jesus, so vilja vit eisini bara biðja, Harri, fyri hesa samkomu, Harri, Kelduni, Harri. Harri, vit takka tær fyri hetta stað, Harri. Vit takka tær fyri tann framíhjárætt, Harri, at vit kunnu vera her, Harri Jesus, og byggja títt ríki, Harri Jesus. Harri, vælsigna, Faðir, allar tænastur, Harri, Faðir, allar leiðslur, Harri Jesus, og hvønn einstakan, Harri, sum hevur hetta stað sum sítt andaliga heim, Harri. Vit takka og prísa tær fyri tað, Harri Jesus. Biðja bara um tín vilja, Harri Jesus, á hesum stað, Harri. Vit takka tær fyri frískúlan, Harri. Prísa tær fyri ta visjón, sum tú hevur givið okkum sum samkoma, tá tað kemur til frískúla og børnini her, Harri Jesus. Faðir, vit vælsigna tað, Harri. Vit tosa títt lív, tínar visjónir, tínar ætlanir, Harri, inn í tað, Harri. Yvir lærarar, Harri, yvir starvsfólk, yvir leiðslu, Harri Jesus. Kom, Heilagi Andi, og blás við tínum vindum, Harri. Harri, so vilja vit takka tær fyri Føroyar, Harri, okkara land, Harri, okkara elskaða land, Harri. Vit biðja um tína signing yvir okkara land og fólk, Harri. Vit biðja fyri teimum, sum eru settir høgt, Harri. Og løgmanni, landsstýri, Faðir, løgtingi, Harri. Allir teir, sum ráða, Harri Jesus. Vit biðja fyri vinnulívi, Harri Jesus. Takka tær fyri hesa tíð í Føroyum, sum er nú, Harri. Og vit geva tær æruna fyri tað, Harri Jesus. Prísa tær fyri tað, Harri. Faðir, vit ynskja eisini at biðja fyri frelsu yvir okkara land, Harri. Vit ynskja, Faðir, at menniskjur skulu blíva frelst, Harri Jesus. Tí biðja vit út, Harri, fyri teimum, sum vit standa í trúgv fyri, Harri, sum skulu blíva frelst hetta her árið, Harri. Faðir, í Jesu navn, Harri, kom við frelsu, Harri, kom og vitja, Harri Jesus, hesi menniskju, Harri Jesus, soleiðis at tey ikki hava nakað annað val, Harri, enn at renna inn í tínar armar, Harri, inn í tínar kærleiksfullar armar, Harri, og venda við, Harri, og taka ímóti tær, Harri, sum sínum frelsara, Harri Jesus, og Harra, Harri. Tað biðja vit um, Harri. Harri, vit ynskja at lyfta upp Ísrael fyri teg, Harri. Vælsigna Ísrael, Harri. Vælsigna Jerusalem, Harri. Vit biðja frið yvir Jerusalem og Ísraels greinsur, Harri. Faðir, vísdóm til teir, sum stýra, Harri, Knesset og allir teir, sum settir høgt, Harri, um at taka rættar avgerðir í truplum tíðum, Harri, Faðir. Tað biðja vit um í Jesu Kristi navn, Harri. Vælsigna møtið víðari nú, Harri. Kom, Heilagi Andi, og møt okkum akkurát har, sum vit eru, Harri Jesus. Tala til okkum, Harri, gjøgnum lovsangin, Harri Jesus, gjøgnum orð, Harri, gjøgnum breyðbróting, Harri Jesus. Tala til okkum, Harri. Tað biðja vit um í Jesu navn. Og alt fólkið segði: Amen. Nú lovprísa vit Harran saman. Sátti tínum, Gud, í upphavi tú skapti heimin. Tú reisti menniskja, tú gavst tí lív, tí tú ert skaparin, í gjár, í dag og í ævig, Gud. Heilagt er títt navn. Tú skaparverkinum gavst lív, ó Gud, tú øllum valdar. Í tínum hondum hvíli eg. Eg óttist einki ilt, prísa tær, Harri, fyri henda morgun, Harri. Harri, vit biðja í morgun, Harri, at tú nemur við okkum. Harri, takk fyri, at tú hevur nomið við okkum, Harri, ynski, at tú blívur við at nema við okkum, Harri. Tú tekur um okkum, og tú leiðir okkum tínar vegir, Harri. Eg biði, at tú skalt vekja okkum upp í morgun í enn størri mun, Harri. At vit síggja, Harri, og vit eru endurnýggjað og koma at brenna enn meir fyri teg. Harri, vit hava brúk fyri tær, Harri. Vit játta tað í morgun, Harri, at vit hava brúk fyri tær. Vit ynskja ikki at liva uttan fyri samfelag við teg, men vit ynskja at liva í samfelag við teg, Harri. Prísi tær og æri teg í Jesu navn. Lat okkum syngja tað eina ferð afturat. Amen. Takk fyri, lovsangarar. Ger so væl, set tykkum. Evnið í morgun er veking, og tað er absolutt í tráð við tann sangin, sum vit akkurát hava sungið. Hetta er, at Gud nemur við okkara hjørtu. Tað er kjarnin í vekingini, tað er, at Gud, hann nemur við okkum. Fólkaheilsuráðið hevur í hesum døgum stórt fokus á fólkaheilsuna, og tað er ótrúliga gott, at mann hevur fokus á fólkaheilsuna fyri at skapa eitt gott samfelag og vælveru og alt tað her. Og tað var eisini fólkaheilsuráðstevna í Norðurlandahúsinum fríggjadagin, sum eg var við til, og sum var ordiliga góð. Men tað leiðir eisini til spurningin um, hvat við okkara andaligu fólkaheilsu? Hvat við okkara andaligu heilsu? Hvat við okkara andaligu støðu? Og eisini so hava vit reformatiónsár. Vit feira, at tað er 500 ár síðan Martin Luther, reformatorurin, negldi tær 95 tesurnar á kirkjudyrnar í Wittenberg. So tað er eitt sindur upplagt at tosa eitt sindur um, ja, men hvat er reformatión? Hvat er hetta her at hava, hvør er okkara heilsustøða? Andaliga heilsustøða. Og eg eri sannførdur um, at vit hava tørv á rannsakan, vit hava tørv á veking. Vit hava, altso, pátrongjandi, intensan tørv á veking. Og tað er eingin, sum kann siga, at tú hevur brúk fyri veking, men eg havi ikki brúk fyri veking. Vit hava øll brúk fyri at vera vakt andaliga. Sálmur 85, vers 7. Fert tú ikki at gera okkum livandi aftur, so fólk títt fær glett seg í tær? Fert tú ikki at gera okkum livandi aftur, so fólk títt fær glett seg í tær? Hatta er eitt vekingarvers, tí at veking hevur við lív at gera, at gera livandi aftur. Eitt annað orð, sum er familju við veking, tað er endurnýggjan. Á enskum brúkar man ofta trý orð, tað er revival, awakening og refreshment. Men málsligi týdningurin av orðinum vekja, ella veking, tað er at vekja upp, upplíka, grøða og endurreisa, at kveikja lív, har deytt var. Orðið veking í navnorðsformi er ikki í Bíbliuni, men tað er í sagnorðsformi, at vekja verður brúkt fleiri ferðirnar. Men tað er tó eitt ógvuliga teologiskt og bíbilskt grundað fyri tað. Líka sum orðið tríeinigheiten er ikki at finna í Bíbliuni, navnorðið tríeinigheiten, men tað er sanniliga ein bíbilsk teologi. So veking er eitt bíbilskt hugtak. Veking og at vekja. Í Habakuk 3:2 stendur hetta versið: Harri, verk títt, lívga tað aftur, áðrenn mong ár eru umliðin. Ja, kunnger tað, áðrenn mong ár eru umliðin. Her er tað lívga tað aftur, tað er at geva lív, tað er við at vekja, at vera lívgevandi. Tá man tosar um veking, so er tað ofta í tveimum. Tað er veking í mun til tey, sum ikki kenna Gud, tey, sum eru ófrelst, og so er tað veking í samband við Guds fólk, tey, sum kenna Gud og hava eina relatión við hann. Í morgun fari eg at taka ta síðuna, sum snýr seg um veking fyri Guds fólk. Tað er ein fyritreyt fyri, at eitt heilt samfelag kann uppliva veking, og at tey kunnu uppliva veking, sum ikki enn hava upplivað Gud. Og tá man tosar um veking, so kann man ikki lata vera at tosa um svøvn eisini, ella nevna orðið svøvn. Tí tað er jú tað mótsatta av at sova. Tað er at vera vaktur, ella vera vekjandi. So Gud ynskir at vekja úr svøvni. Gud ynskir, at vit skulu andaliga vakin, andaliga livandi. Og hvat er so veking? Hvussu kunnu vit royna at definera ella avlýsa veking? Og eg fari ikki at koma við eini avlýsing og siga, at hetta er tann endaliga, fullkomna definitiónin av veking. Tí hon finst ikki, men vit kunnu brúka orð til at lýsa, hvat er kjarnin í hesum hugtakinum er. Vit kunnu á ein máta siga, at veking er Gud í millum okkum. Veking snýr seg eisini um at síggja. Veking snýr seg um at síggja, at síggja út frá Guds sjónarhorni og at kenna hansara hjarta og endamál. So veking snýr seg um at síggja. Tá man jú liggur og svevur, so sær man jú ikki. Tá man er vakin, so sær man og registrerar tað, sum rørir seg rundan um ein. Man kann eisini reflektera yvir tað, sum gongur fyri seg inni í einum. Vit síggja Guds stórleika, hansara majestet, og vit síggja, hvat fyri endamál Gud hevur við okkum menniskjum. Henda myndin, sum eg eisini fyrr havi víst, lýsir rættiliga væl Guds frelsusøgu, og hetta hevur absolutt við veking at gera, tí tað snýr seg um at síggja ta stóru myndina. Gud, hann hevur skapt okkum øll, hann hevur skapt skaparverkið við greiðum endamáli, at vit skulu liva saman við honum og at endurspegla hansara dýrd. Men okkurt gekk galið. Syndin kom inn og hevði destruktivar avleiðingar. Men Gud vinkar ikki farvæl við mannaættina, men hevði eina frelsuætlan ígjøgnum Jesus Kristus. Og tað er endurreisnin, redemption and restoration, sum vit kunnu samankóka til tað føroyska orðið endurreisn. So vit eru nú í einum tíðarskeiði, har Gud endurreisir menniskjur og alt skaparverkið í mun til upprunaliga endamál hansara. So veking hevur nakað við at síggja eisini út frá Guds sjónarhorni. Men Gud, hann hevur gjøgnum søguna víst, at hann er tann, sum endurnýggjar og reisir upp, tá tað gongur galið. Viss vit hyggja eftir til dømis Gamla Testamenti, so síggja vit, at kemur ein kongur til, sum ger tað, sum er rætt í eygum Harrans, og so kemur ein óndur kongur, sum ger tað, sum er ónt í eygum Harrans. So vit síggja her, at Gud, hann ynskir at endurreisa, upplífga og hava relatión við sítt fólk, meðan syndin og holdið áhaldandi dregur okkum niðureftir. Men Gud, hann ynskir at reisa okkum upp, hann ynskir at vekja okkum, og hann ynskir, at vit skulu vera verandi vakt menniskjur, so vit síggja andaliga og liva í ein livandi relatión við hann. Gud elskar at endurnýggja sítt fólk, og hann er her í morgun og ynskir at endurnýggja títt lív. Er andaligur svøvnur komin inn, so vil Gud við sín anda vekja teg. Og er vekingin líka sum fánað eitt sindur í tínum lívi, so vil Gud koma í morgun við sínum anda og kveikja nýtt lív í og vekja teg av nýggjum. Charles Finney, sum var ein vekingarmaður, sum upplivdi faktiskt, man metir hvussu ein 200.000 fólk blivu frelst ígjøgnum hansara tænastu. Hann skrivar millum annað bókina Experiencing Revival, sum er ótrúliga góð. Hann sigur her, at veking er endurnýggjað sannføring um synd og umvending, sum hevur við sær inniligan longsil at liva í lýdni fyri Gudi. Tað er at geva upp sín egna vilja til Gud í djúpum eyðmjúkleika. So sannføring um synd og umvending, at nakað er galið, og vit mugu vinka farvæl til okkara hold, til syndina, og bjóða honum vælkomin, og at liva í lýdni fyri honum, hava ein desperatión eftir honum, og at geva upp okkara egna vilja fyri at fáa fatur í Guds vilja, sum er tað besta fyri okkara lív. Fyri nøkrum vikum síðan, so vóru vit á einum bønarmøti, og so fekk eg knappliga tríggjar setningar, bara, tað komu líka sum, eg tykki, at tað var andalig inspiratión í tí, men tað bleiv øgiliga livandi fyri mær, hetta her við veking og hetta her at síggja. Eg havi funderað nokk so nógv yvir hetta her síðan tá. Veking er at síggja Gud, sum hann er. Veking er at síggja, hvørji vit eru uttan Gud. Og veking er at síggja, hvørji vit eru í honum. Tað snýr seg um at síggja, okkara eygu síggja Guds stórleika, hansara heilagleika, hansara kærleiksfulla lyndi. Og at vit eisini duga at síggja tað, at vit eru fullkomiliga lost uttan hann. Fullkomiliga, uttan vón og uppreisn ella bjarging. Men so tað triðja, veking er eisini at síggja, hvørji vit eru í Gudi, okkara samleiki í Gudi. Fara eitt sindur víðari við at hyggja eftir definitiónini av veking. Vit taka hesi her. Eitt sitat av einum manni, sum hevur eitt sindur spesielt navn, Del Fehsenfeld, men sitatið er ótrúliga gott. Veking vekur í hjørtum okkara eina størri tilvitan um nærveru Guds, ein nýggjan kærleika til Gud, eitt nýtt hatur móti synd og ein hungur eftir hansara orði. Ótrúliga væl sagt. Og sonn veking, hon ávirkar okkum sum einstaklingar, nærumhvørvið, familjur og alt samfelagið. Vit lesa í Rómbrævinum um, at ríki Guds er rættvísi, friður og gleði í Heilaga Andanum. Meira um tað seinni. Tað, sum eg ætli líka at gera nú, tað er at fara ígjøgnum vekingarsøgu. Tí Gud, hann hevur virkað ígjøgnum søguna. Vit kunnu gott kalla tað fyri vekingarsøgu. Líka sum vit sóu í áðni, hasi fjøllini har, Gud, hann ynskir at reisa upp og endurnýggja, men menniskja hevur tendens til at glíða niður aftur og at lata holdið fáa vald. Og í Gamla Testamenti hava vit til dømis ein kong, sum æt Josias, og hann, sum bara 16 ára gamal, begynti at beina burtur avgudarnar og bleiv ein forsprákari fyri veking í tjóðini, sum vit lesa í Fyrru Krønikubók, kapittul 13 og 16. Og eitt annað dømi, tað er Dávid, tá hann spyr eftir ørkini. Ørkin var tikin til filistarar, og Dávid, hann sigur: "Jamen, hvar er ørkin, sum var ímyndin av nærveru Guds?" Hann var andaliga vaktur, hann vildi hava nærveru Guds ímillum fólk sítt, og fór so undir eina tilgongd, og ørkin bleiv borin heim aftur í fagnaði og í nærveru Guds. Og vit lesa gjøgnum Ápostlasøguna um, hvussu veking sær út í praksis. Vit lesa um Ápostlasøguna kapittul 2, tá ið andin fall, tað var ein vekingareldur, sum fall og setti eld í tey kristnu, og beinanvegin kom vekingin og spjaddist til tey, sum ikki hoyrdu honum til. Vit lesa um veking í Jerusalem, Ápostlasøguna kapittul 4, har 5000 menn komu til trúgv. Og vit lesa um Paulus hevði gjøgnumbrot í Efesus í Ápostlasøguni kapittul 19. So vit kunnu lesa í Bíbliuni um veking, vekingarsøgu í Bíbliuni, og tað vil eg absolutt anbefala hvønn einasta ein, tað er simpelthen at lesa vekingarsøgu eisini í Bíbliuni. At hvussu Gud, hann endurreisir og vekir. Og Gud, hann hevur sanniliga eisini virkað gjøgnum heimssøguna. Kristintrúgvin eksploderar tær fyrstu øldirnar. Og tað er veking við samfelagstransformatión. Og eisini tá tað tykist myrkt í søguni, so er tað Gud, sum endurreisir og vekir upp. Martin Luther, sum nevndi í áðni, hann kom jú á pallin og varpaði ljós á rættvísgering við trúgv. Vit kunnu ikki keypa okkum fyrigeving. Vit kunnu ikki keypa frelsuna. Ein uppgerð við tað religiøsa handilsskapin, sum ráddi tá á døgum. Rættvísgjørd við trúgv. Og tað var ein veking, sum breyt út. Hvis vit so flyta okkum til seinastu øld, so var ein stór veking í Wales í 1904 til 6, og tað var Evan Roberts, hesin maðurin, sum stóð á odda. Hann hevði ein desperatión eftir Gudi, longsul eftir Gudi, og ein kraftfull veking breyt út. Og innan fyri tríggjar mánaðar blivu 70.000 menniskjur frelst. Og hvis man lesur bløðini frá teirri tíðini, so sær man líka sum, hvar møtini eru, og hvussu nógv túsund menniskjur geva seg til Jesus, geva lív til Jesus. Ótrúliga inspirerandi at hoyra. Evan Roberts sigur einastaðni: "Mín boðskapur er fyrst og fremst til kirkjurnar. Tá tær eru vaktar og kenna sína ábyrgd, verða stórir skarar leiddir til Kristus. Og tann, sum byrjar at leingjast eftir veking, fer skjótt at uppliva hana." Tann, sum byrjar at leingjast eftir veking, fer skjótt at uppliva hana. Og hann hevði hesi her motto eisini, sum ofta verður siterað: "Put away any doubtful habit, obey the Holy Spirit promptly and confess Christ openly." Koyr til síðis ivasamar vanar, ver lýðin móti Heilaga Andanum beinan vegin og játta Kristus alment. Hatta er einfalt sagt, men krevur dirvi at liva út. Og í Azusa Street í 1906 breyt ein sterk og kraftfull veking út. Ein eldur spræddist um allan heim, og tað er her, sum tann klassiska pinsarørslan spratt burtur úr. Tað var ein missiónseldur, sum spræddist um allan heim, í Europa og Asia og um allan heim. Gud virkaði í Azusa Street. So hesin maðurin, kanska onkur kennir hann aftur, hann eitur T.B. Barratt. Og hann var metodistprestur í Norra og fekk eisini at smakka hendan her eldin. Hann fór til New York at, nokk var tað fyri at fáa fígging til vega til missiónsvirksemi, og tað var tað árið, sum Azusa Street vekingin breyt út. Har upplivdi hann Heilaga Andans fylling og dóp, Heilaga Andans eld, og fór so heim aftur. Og veking breyt út, og nógvar samkomur blivu stovnaðar, og T.B. Barratt, hann verður nevndur ikki bara pinsaapostulin til Norðurlond, men pinsaapostulin til alt Europa. Og tað var ein føroysk kvinna, sum var Petra Andersen. Hon hevði upplivað stórar kreppur í sínum lívi. Hon var í Norra í tjúgunum og kom í samband við hvítusunnurærsuna og kom so heim aftur eisini við hesum her hvítusunnueldinum. Hon hevði verið í samband við T.B. Barratt. Og tað er T.B. Barratt, sum stovnar ta fyrstu hvítusunnurærsuna, fyrstu hvítusunnusamkomuna í Føroyum. Tað er í 1936, og tað ger hann á veg frá Norra, haldi tað var, til Ísland. Steðgaði í nakrar tímar, og so tá bleiv hendan her samkoman bleiv sett á stovn, sum tá æt Filadelfia. So tað er áhugavert at síggja, hvussu Gud, hann virkar, so ávirkan av tí, sum hendi í Azusa Street, eisini merkist í Føroyum. Hesin maðurin er Duncan Campbell, og hann upplivdi eina kraftfulla veking í Hebridunum í hálvtrýssunum. Tað var ikki hansara skyld, at vekingin breyt út sum so, men hann kom sum eitt amboð hjá Gudi, og tað høvdu fólk, sum høvdu biðið í oynni í áravís eftir veking. Vekingin breyt so út í Hebridunum, og alt oyggjasamfelagið bleiv ávirkað av hesum her. Tað var so spesielt, at tað var ikki, man skuldi koma til eitt bestemt stað at uppliva Gud. Menniskjur komu í syndaneyð allastaðni, í fongslunum, úti á gøtuni og í samkomum, og har man hevði møtir út, langt út á náttina, og fólk bara tustu til. Har var ein søga um, at har var dansur, tað var 100 ung, sum vóru til dans, og knappliga blivu tey sannførd og siga: "Vit mugu fara í kirkju, vit mugu fara á møti", og tey fóru beint á møti og upplivdu Guds kraft. So Gud, hann kann virka yvirnatúrliga. Tað kann henda hjá okkum í dag eisini. Og hann hevur eitt sitat, sum ofta verður brúkt, sum hevur støði í hansara royndum, tað er: "Veking er eitt samfelag, sum er gjøgnumbløtt av Gudi." Veking er eitt samfelag, sum er gjøgnumbløtt av Gudi. Hvis vit fara til hálvfemsini, so er henda myndin tikin úr Pensacola í Florida. Har breyt ein kraftfull veking út á Father's Day 1995 og vardi í góð fimm ár, har fleiri hundrað túsund fólk, metir mann, komu til trúgv, og nógv blivu endurnýggjað. Eg var sjálvur á bíbliuskúla har eitt hálvt ár, og má siga, at tað tíðarskeið hevur havt avgerandi ávirkan á mítt lív. Hetta er, at vit uppliva veking, at Gud ynskir at broyta menniskjur, og at hann ynskir at broyta samfeløg. Men tað byrjar við tær og mær, tað byrjar við Guds fólki. Lat okkum flyta okkum til Føroyar. Føroyar eru eitt av fremstu londum á nógvum økjum. Og í mínari verð er einki ivast í, at kristintrúgvin hevur havt avgerandi ávirkan á ta støðu, sum vit hava. Til dømis er ein kanning gjørd í ár, sum Fólkaheilsuráðið hevur gjørt, sum vísir tað, at Føroyar eru í fremstu røð, tá tað kemur til trivnað og nøgdsemi. Á fremstu røð. Eingin kann koma og siga mær tað, at kristintrúgvin hevur sum heild havt skaðiliga ávirkan, tá mann skorar hægst í ein sovorðnari kanning. Kristintrúgvin hevur havt avgerandi ávirkan og er við til at birta upp undir vælferð í okkara samfelag. Vit hava upplivað vekingar eisini gjøgnum tíðina, og eg trúgvi eisini, tað hava verið vekingar, áðrenn fríkirkjurnar komu til Føroya. Eg trúgvi, tað hava verið vekingar eisini í 1600-talinum, 1700-talinum, tá tað bara var fólkakirkjan. Tað ivist eg onga løtu í, tí Gud virkar. Men tað, sum hendir í 1800-talinum, tað er tað, at fríkirkjur, ella fólk uttan fyri fólkakirkjuna koma til oyggjarnar. Kvekararnir koma og hava møtir í 1960, tað er ikki nógv skrivað um tað. Og William Sloan kemur til Føroyar í 1963, aftan á hann hevur virkað eina løtu í Hetlandi. Og tað ganga nógv ár, áðrenn tey fyrstu fólkini koma til trúgv. Heimamissiónin hevur stóra ávirkan, ella vekingin innan fyri heimamissiónina, serliga aftan á ár 1900, nógv fólk blivu frelst, og eisini innan fyri brøðrasamkomurnar. So tað hevur havt avgerandi ávirkan á samfelagsmenningina. Og Frelsunarherurin kom til Føroya 1904, og tað er William og Katharina Booth, sum stovnaðu Frelsunarherin, og teirra stóra virksemi var seinast í 1800-talinum í London, og so spræddist tað um allan heim. Og tað, sum er interessant, tað er tað, at innan fyri fimm ár, so eru 50 soldatar, ella 50 limir í Frelsunarherinum. Og tað er eitt stórt sunnudagsskúlaarbeiði. Hetta her er ein mynd, sum er tikin 1930 í Havn. Hetta eru børn, sum ganga sunnudagsskúla til Guds orð. Hetta er bara fimm, seks ár aftan á, at Frelsunarherurin kemur til Føroyar. Og eitt úrslit av William og Katharina Booth, sum høvdu ein brennandi eld eftir at náa út til menniskjur. Mottoið hjá teimum var eisini blóð og eldur. Tað var vekingarfólk. Hatta er tikið úr bókini hjá Njál Djurhuus, sum hann hevur skrivað tvey bind um Frelsunarherin í Føroyum. Og eisini var kraftfullar vekingar eisini í Suðuroy, eisini um hetta mundið. Og vit kenna sjálvandi veking, sum var í hálvfjerðsunum, sum eisini hetta er, sum Keldan eisini er partvíst úrslit av, kraftfull veking, har menniskju vendu um, blivu upplíkað. Og so, ja, tað kunnu síggja her, her er tjaldið her á Gøtueiði, og síggja nakað sum sindur afturlit. Men hetta er vekingareldur, menniskju eru blivin vakt, og tað hevur ávirkan. Og tað sita vit her eisini í morgun. Og vita tað, at í hálvfemsunum fóru Føroyar gjøgnum eina djúpa, djúpa kreppu, og tað var faktiskt skipað fyri nógvum bønarmøtum, tað var fokus á bøn í hesum her tíðarskeiðinum. Eg leitaði aftur í gomlum bløðum, her er so ein lýsing av tíðindaskrivi frá 1991. Tað er samkoman Filadelfia, sum kallar til bøn fyri landsveking. Og tað fangar nakað, tá eg lesi, tað er bøn fyri landsveking. Tað verður kallað inn til bøn fyri tjóðini, bøn fyri landinum. So hugsi eg, hvar eru vit? Hvar er okkara ídni og desperatión eftir at koma saman til bøn og at veking kann útloysast? Sum hetta mundið var tað faktiskt ein bønarveking. Og eg bleiv frelstur tá, ár 92, og eg upplivdi eitt sindur av tí bønaraktiviteti, sum var í Havnini, og sjálvandi var tað eisini aðrastaðni í landinum. Akkurát bara fyri at minna á, altso, hvar eru vit? Vit hava brúk fyri bønarveking eisini. Gud má kveikja tað upp. Og tað, sum hendi, var, at Føroyar komu merkverdiga skjótt gjøgnum kreppuna, sum var ógvuliga, ógvuliga djúp. Trúgvi, at vekingarandin ella vekingin hevur havt stóra ávirkan á tað. Og Gud, hann virkar um allan heim. Tað kann vera sindur frustrerandi, sum man er í Føroyum, kanska uppliva, vit síggja kanska ikki so nógv fólk frelst, sum vit høvdu viljað, og so kann man líkasum liva í sínum egna dunnuhyli. Men viss man hyggur út um bøgarðarnar, so er tað ein global veking í dag. Gud, hann reisir upp sína samkomu. Menniskju blíva frelst í hópatali. Ikki minst í Kina koma nógv fólk til trúgv hvønn einasta dag. So Gud, hann virkar. Tað er veking, sum er í gongd. Men avbjóðingin er, at vit heilsa vekingini vælkomna í okkara egna lív. Og so er tað spurning, hvat er tað, sum skapar veking? Hvat elvir til veking? Og eg fari ikki siga tað, at eg havi ein fullkomnan lista her, men eg fari at nevna nøkur ting, sum eg haldi er við til at skapa veking. Og áðrenn tað vil eg bara siga tað, at veking er Guds verk. Tað er ikki tað, soleiðis at vit við einum bestemtum stemningi, við bestemtum kenslum kunnu útloysa eina veking. Tað kann vera kensluligt upplivilsi, men tað er ikki veking eftir Guds definitión. Veking er Guds verk, men tað er faktiskt eisini eitt samstarv ímillum Gud og menniskjur, tí at Guds hjarta verður rørt av desperatión og bøn frá Guds fólki. Veking verður skapt, tá ið ein hungur veksur í okkara hjørtum, ein desperatión veksur í okkara hjørtum. At vit hava sjálvrannsakan, at vit síggja, ja, men, altso, okkara andaligi temperaturur, hann er ikki soleiðis, sum hann eigur at vera. Vit eru ikki totalt brennandi fyri Jesus. Og tað er Heilagi Andin, sum varpar ljós á tað í okkara lívi. Ikki fordømandi og destruktivt, men á ein góðan máta, so vit kunnu fara víðari saman við honum. Vit mugu uppliva persónliga umvending. Vit kunnu ikki uppliva ein samkomuveking uttan persónliga veking. Tað ber ikki til. Tað byrjar við okkum. Og hetta er, at vakt menniskjur vekja onnur. Vakt menniskjur vekja onnur. At vit fáa eina sannføring og tilvitan um Guds heilagleika, Guds kærleika og vakurleika. Jesus, tá hann kom, so hevði hann ein einfaldan boðskap: Vendið um, tí at ríki Guds er komið nær. Vit kunnu ikki tosa um veking og samfelagstransformatión og uttan hetta orðið umvending, persónlig umvending. Tí tað er at vinka farvæl til alt, sum er destruktivt og oyðileggjandi fyri okkum, og at taka ímóti tí, sum er Guds endamál fyri okkara lívi. Og tað er so, at menniskjur kunnu eisini hava ótrúliga stóra ávirkan á okkara lív, vera við til at vekja okkum. Og her kann eg ikki annað enn nevna eina bønarkempu, sum gekk í Philadelphia, har sum eg hevði mín andaliga uppvøkstur tey fyrstu árini. Klara Danielsen æt hon. Hon doyði fyri nøkrum árum síðani. Hon var ein bønarkempa. Og ofta so roynir man kanska at hava bønarlistar, hava bønarevni, tí man ikki biðja málrætt og sovorðið. Men Klara Danielsen, hon hevði ikki ein bønarlista, hon hevði eitt bønarringbind. Hon hevði bønarringbind. Og tá eg kom til trúgv, so bleiv eg partur av hesum her bønarringbindinum. Og hon bað faktiskt, ja, gjøgnum allan dagin, hon hevði møguleika, hon bað og nevndi øll familjur og børn og bønarevni, alt gjøgnum hetta her ringbindið her. Og so tá eg bleiv forlovaður og giftur við Nomi, so kom hon eisini á hetta her, í hetta ringbindið, og børnini eisini so. Ein bønarkempa, og uppliva, hvussu lívsglað og inspirerandi hon var. Tað er heilt fantastiskt. Og tað hevur smittað á mítt lív eisini. So vekingarmenniskjur eru bønarmenniskjur. Vakt menniskjur vekja onnur menniskjur. Og tað er Heilagi Andin, sum heldur okkum vakin. Eitt lív í Heilaga Andanum ger okkum andaliga vakt. Vit lesa í Matteus 6:20, at Vakið og biðið, fyri at tit ikki skulu falla í freisting. Andin er til reiðar, men holdið er veikt. Andin heldur okkum vakt. Gjarna lesa eitt vers her úr Esaias, ella tvey vers úr Esaias. Og hetta eru vers, sum ofta verður brúkt, tá tað kemur til at biðja inn í veking. Og man kann líkasum fornemma hesa her desperatiónina í hesum her versunum. Lurta bara væl eftir. Hevði tú viljað skrætt sundur himmalin og komið niður, so fjøllini skulvu fyri ásjón tíni, eins og eldur fær turrar greinar at loga og vatn at kóka, til at kunngjørt óvinum tínum navn títt og noytt fólkini at skelva fyri ásjón tíni, tá tú gjørdi øgilig verk, sum vit ikki høvdu væntað, tá tú komst niður, so fjøllini nötraðu fyri ásjón tíni. Hetta er, hevði tú viljað skrætt sundur himmalin. Sjálvandi er tað myndug tala, men tað er tann desperatiónin. Gud, vit hava brúk fyri tær. Tú mást koma við tíni útteljing. Tú mást koma við tíni kraft, Harri. Vekja okkum, broyta okkum, transformera okkum. Lat okkum síggja ríki títt manifestera millum okkum. Lat okkum síggja rættvísi, friði og gleði í Heilaga Andanum á øllum økjum í samfelagnum. Harri, kom við tínum anda. Vek okkum upp. Ger okkum andaliga vakin. Ger tað, at vit hava ein lýdnishugburð og ein lýdnislívsførslu. Henda desperatiónin, sum er fyritreyt fyri, at veking brýtur út. Veking kemur ikki av andaligum leti, veking kemur ikki av líkasælu, veking kemur av desperatión, longsli, hungri og áhaldandi bøn. Tað eru nakrar forðingar fyri veking. Tað er okkara egni stoltleiki. Vit vilja halda fast í tað, sum vit hava kært. Sjálvt um vit innast inni vita, at tað er ikki rætt at halda fast við stoltleikan, tí hann vil oyðileggja okkum, í hvussu er í longdini. Sjálvrættvísi er eisini forðing fyri veking. Syndin oyðileggur okkum og er eisini forðing fyri veking. Andaligt leti, sum eg nevndi eisini í áðni. Og so hava vit eisini ein mótstøðumann, sum eitur Satan, og hann ynskir ikki, at fólk Guds skal vera vakt. Hann ynskir, at fólk Guds skal vera rurað í svøvn og skal liggja so snorksovandi, so samkoman ikki kann fáa eyga á Guds stóru endamál við samkomuni. Tað trívist hann ógvuliga væl við og arbeiðir upp á fulltrykk við sínum hermegi við at hava Guds fólk sovandi, livandi í synd og ikki fáa eyguni á Guds endamál. So vit hava ein mótstøðumann, og vit mugu vera tilvitað um, at tað er hann, sum roynir at føra okkum burtur frá eini livandi relatión við hann. Hann ynskir at føra okkum burtur frá tí vakta tilstandinum. Og so er tað hetta her sitatið, sum er hjartaskerandi og rannsakandi. Orsøkin til, at vit ikki hava veking, er, at vit eru nøgd at liva uttan veking. Leonard Ravenhill, evangelisturin, sum skrivar fleiri bøkur. Orsøkin til, at vit ikki hava veking, er, at vit eru nøgd at liva uttan veking. Og tosi eisini um mítt egna lív. At vit eru í ein støðu, har vit eru nøgd at liva uttan at Gud virkar ímillum okkum upp á ein kraftfullan máta, soleiðis sum hann ynskir. Lat okkum gera upp við okkara andaliga, hetta her slagið av nøgdsemi, og vera ónøgd. Og strekkja okkum eftir tí, sum Gud ynskir. Og tað er veking í okkara lív, ein veking, sum floymir frá okkum í nærsamfelagið og út í alt samfelagið. Og veking hevur nøkur úrslit við sær. Eg nevndi, at veking hevur við sær úrslit á einstaklingin, nærumhvørvið og á alt samfelagið. Lat meg nevna eisini nøkur eyðkenni. Og í veking er eyðkenni hungur eftir Gudi, heilagleiki, neyð fyri teimum fortaptu, at vit hava Guds hjartalag, at vit eru lýðin, at vit hava ídni fyri orð Guds, at vit eru fylt av Andanum, gleði, rættvísi og friður, grøðingar, undur og tekin, brotnar relatiónir verða endurreistar, vit uppliva vælferð og signingar, og vit síggja tingini frá Guds perspektivi. Og vit kunnu nevna eisini nøkur samfelagsøkir. Sjálvandi einstaklingar, familjur, nærumhvørvi, býir og bygdir, samkomur og kirkjur, arbeiðspláss, skúlar, politikkur, kommunalpolitikkur, landspolitikkur, samfelagsbúskapur, vinnulív, heilsustøða, mentan, virðir, moralur, vísind, fjølmiðlar og eina røð av samfelagsøkjum. Gud, hann ynskir at reisa upp tað, sum brotið er. Vit sóu myndina í áðni, at Gud, hann hevur eitt endamál, hann hevur skapt okkum, men vit fullu, men hann er ein tilgongd, har hann ynskir at reisa okkum upp sum einstaklingar, men eisini samfelagsskipanina. Og hetta er ein lyklasetningur. Broytt samfeløg er úrslit av broyttum menniskjum. Broytingin byrjar hjá tær, og hon byrjar hjá mær. So lat okkum hava sjálvransakan og duga at hyggja inn eftir eisini við hjálp Heilaga Andans, ikki ein fordømandi og ein negativari støðu, men at vit eru ærlig yvir fyri Gudi. At vit siga: Gud, kom tú og varpa ljós á øki í mínum lívi, sum hava gjørt tað, at eldurin kanska er minkaður og at tað kanska sløva og er komið inn. So ærligheit og opinleiki fyri Gudi er ein fyritreyt fyri broyting. Og vit kunnu øll blíva meiri brennandi. Tað er einki menniskja, sum gongur á hesi jørð, sum er so brennandi, at viðkomandi ikki kann blíva meiri brennandi. Eingin. Og ert tú kanska í eini støðu, har tú ert fallin frá tí livandi samfelagnum við Gud, so er løtan nú ein góð løta til at siga: Gud, vak meg úr andaligum svøvni. Eg vil vera endurnýggjaður, til endurnýggja og byrja at liva fyri teg fult og heilt. At fáa gudsforholdið í rætt lag og liva tað lív, sum Gud ynskir, at vit skulu liva. Og at vera brennandi og vera vaktur andaliga, tað merkir ikki, at mann er fullkomin. Tí vit eru ikki fullkomin, so leingi vit eru her. Men at vera vakin, tað merkir, at vit síggja tingini frá Guds sjónarhorni. Og at hava ein desperatión eftir honum. Fyri at enda við hesum her kenda skriftstaðnum, ofta verður siterað í samband við veking og samfelagstransformatión, tað er: Um tá fólk mítt, sum er uppkallað eftir navni mínum, eyðmýkir seg, biður, søkir ásjón mína og vendir um av óndum leiðum sínum, so skal eg hoyra í himli og hoyra í himli, fyrigeva synd teirra og grøða land teirra. Hetta er skriftstað, sum heilt greitt vísir, at bólturin liggur hjá Guds fólki, hjá tær og hjá mær. Um tá fólk mítt eyðmýkir seg, eyðmjúkleiki, og vit biðja, at vit søkja hansara ásjón, hansara nærveru, hansara andlit og umvending, at vit venda við frá syndini, farvæl til syndina, so vil hann hoyra okkum, hann vil fyrigeva okkum, og hann vil grøða okkara hjørtur, hann vil grøða okkara samkomur, og hann vil grøða okkara nærumhvørvi, hann vil grøða alt okkara land. Gud, hann endurreisir okkum. Men fyritreytin fyri endurreisn er, at vit eru endurnýggjað, og vit eru vakt, vit eru í livandi relatión við hann. Lat okkum bara blunda og vera biðjandi. Harri, vit prísa tær, Harri, og takka tær fyri tína góðsku og tína náði, Harri. Eg biði virkuliga, Harri, um vit skulu uppliva, Harri, henda morgun, Harri, at vekingareldurin, Harri, hann verður kveiktur í okkum sum ongantíð fyrr, Harri, og vit seta okkum fyri hvønn dag at vera andaliga vakt. Ikki at vera fullkomin, men at vera andaliga vakin, at siga farvæl til andaligan svøvn og andaliga leti, men at vera sprelllivandi fyri ásjón tíni, so vit kunnu gera vilja tín í Jesu navn, Harri. Eg biði, at ríki títt, Harri, skal manifesterast í okkara landi, Harri. Vit biðja, Harri, um eina bønarveking, Harri. Vit biðja um eina orðsins veking, Harri. Vit biðja um eina lovsangsveking, Harri. Vit biðja um eina veking, sum broytir alt okkara samfelag. Vit prísa tær og æra teg, Harri. Tað liggur á tínum hjarta, Harri. Vit ynskja, at okkara hjørtu, Harri, skulu sláa í takt við títt hjarta, Harri. Eg biði fyri hesa samkomu, Harri. Eg biði, at ein veking skal bróta út, Harri, sum eisini liggur í endamálsorðingini fyri samkomuni, Harri. Guds vekingareldur skal vera her, Harri. Tað biði eg teg virkuliga um, Harri, at tín vekingareldur, Harri, skal vera her í enn størri mun, Harri. Vit prísa tær og æra teg, Harri. Og vit eisini kunnu vekja hvønn annan, Harri. Tú kanst brúka, vit kunnu eisini brúka hvønn annan, Harri, til at blíva meira andaliga vakt og livandi. Vit prísa tær og æra teg. Takk fyri tína góðsku og tína náði, Harri. Harri, takk fyri, at tú dregur okkum við tíni náði, Harri. Prísa tær og æra teg í Jesu navn. Halleluja, Jesus. Kora mashida lama, kora mandara sidia rama shanda. Breyðbrótingin er móti endan av hesum møtinum, og tá plaga vit eisini at leggja dent á rannsakan eisini og gera støðuna upp, so eg haldi, at tað eisini er hóskandi í mun til henda boðskapin um veking. Amen. Fantastiskt gott, Rúni. Stóra takk fyri títt lýdni, og eg trúgvi virkuliga, at hetta er nakað, sum liggur á Harrans hjarta til okkum, at, sum man sigur, Harrin hevur altíð meir. Vit eru partur av eini vekingarsøgu, men vit skulu blíva við, og vit skulu hungra eftir veking. Og veking, sum Rúni hevur verið inni á, hann hevur givið okkum øgiliga nógv stoff til eftirtanka, bæði til okkum sum samkomu og sum einstaklingar, men at vit fyrst og fremst hyggja inn í okkum sjálvan: Harri, hvar liggur mín hungur, tá tað kemur til veking? Hvar eri eg staddur á leiðini, og er tað nakað, sum eg havi brúk fyri at gera upp við, leggja av í mínum egna lívi, fyri at vekingin kann koma enn nærri, bæði til mín og okkum sjálvum? Og ein máti at gera tað uppá nú, tað er eisini, at vit fara inn í breyðbrytingina, sum Rúni var inni á. Og eg ætli at lesa innsetanarorðini, sum Paulus hevur í fyrra Korint 11:23, tað stendur soleiðis her: Tí eg havi fingið frá Harranum tað, sum eg eisini havi lært tykkum: Ta náttina, ið Harrin Jesus varð svikin, tók hann breyð, takkaði, breyt tað og segði: Hetta er likam mítt, sum givið verður fyri tykkum. Gerið hetta til minni um meg. Somuleiðis tók hann eisini kalikin eftir kvøldmáltíðina og segði: Hesin kalikur er hin nýggi sáttmálin í blóði mínum. Gerið hetta, so ofta sum tit drekka tað, til minni um meg. Tí so ofta sum tit eta hetta breyð og drekka henda kalik, kunngera tit deyða Harrans, inntil hann kemur. Tann, sum tí etur breyðið ella drekkur kalik Harrans óverdiga, verður sekur fyri likami og blóði Harrans. Hvørt menniskja royni seg sjálvt og eti tað so av breyðinum og drekki av kalikinum. Tit, sum skulu deila út, tit kunnu gott stilla tykkum fram her beint, men tað er hetta her, sum sigur: Hvørt menniskja royni seg sjálvt og eti tað so av breyðinum og drekki av kalikinum. Skulu vit bara taka eina løtu nú og royna okkara hjørtu: Harri, hvat er tað? Er tað nakað, sum eg skal gera upp við hesa løtuna? Er tað nøkur synd, sum eg havi brúk fyri at játta inn fyri tær? Soleiðis at tá vit kunnu koma, so taka vit eisini ímóti fyrigeving og upprættilsi, tá vit drekka kalikin, og sum er hansara blóð, sum mynd uppá hansara stóru fyrigeving okkara og hansara likam, sum bleiv sundurbrotið fyri okkara misgerðir. So skulu vit bara brúka eina lítla løtu av rannsakan. Jógvan kann gott spæla á klaverið, og so skal eg biðja eina bøn, og so kunnu tit koma fram. Lat okkum bara hava eina lítla stilla løtu framfyri Harrans ásjón. Takk, Jesus. Fyrsta Jóhannesarbræv 1:9 sigur: Játta vit syndir okkara, er hann trúfastur og rættvísur, so hann fyrigevur okkum syndirnar og reinsar okkum frá allari órættvísi. Harri Jesus, vit prísa og takka tær, Faðir, fyri at vit kunnu koma rein og lýtaleys, Harri, fram fyri tína ásjón nú, Harri, tá ið vit taka ímóti breyðinum og kalikinum, Harri. Faðir, vit takka tær fyri tína fyrigeving, Harri. Vit takka tær fyri, Faðir, at vit gjøgnum hesa handling, Harri, bara minna, Harri Jesus, okkum á, hvat tú gjørdi fyri okkum, Harri, gjøgnum krossins verk, gjøgnum deyðan, Harri. Men vit takka og prísa tær eisini fyri, at tað er proklamatión, Harri, Faðir, at tú ert deyður eina ferð fyri altíð fyri okkara syndir, Harri Jesus, og syndin hevur ikki vald á okkum longur, Harri Jesus. Takka tær fyri, at vit kunnu proklamera tað út, Harri, líka til tann dag tú kemur aftur og tekur okkum heim, Faðir. Vit prísa tær fyri tað, Harri Jesus. Nem bara við okkum nú eisini, Harri, tá vit koma fram, og lat tína nærveru bara hvíla sterkt yvir hesi løtu, Harri Jesus, tá vit taka ímóti blóðinum, Harri, og breyðinum, tínum likami, Harri Jesus. Í Jesu navni. Amen. Ger so væl, og vit hava tríggjar statiónir her beint. Ein til høgru, ein til vinstru her og ein í miðjuni, so kom bara fram. Amen. blomst her beint, setti tíð av, og eg trúgvi, at vit øll hava fingið nakað fantastiska gott. Og er tað soleiðis, at tú ynskir forbøn, ella, so ert tú vælkomin fram her beint, so kunnu vit biðja saman við tær. Gjarna biðja Símun Eyðun koma fram og fara at biðja fyri Símun Eyðun. Hann hevur verið tant okkum í fleiri ár og er ein trúfastur partur av samkomuni. Hann fer so til Danmarkar í vikuni. Hann flytur frá politiskúla, so vit fara at biðja fyri Eyðun, Símun Eyðun, og geva honum, sum hann sigur, eina góða byrjan upp á tann nýggja kapitlin. Vilt tú siga nakað, Símun Eyðun? Nei. So kunnu vit fara í samkomuna at biðja fyri Símun Eyðun. Annars, takk fyri í morgun, tit, og Harrans signing í vikuni, sum liggur fyri framman.